uwa ufite tatuwaje y'umu ex cyangwa indi mitagiye nkawe utagishaka, reka guhangayika kuko Shema Tattoo bizobereyemo ayigukuriraho burundu, yaba ya kera cyangwa ya vuba, nta zindi ngaruka kuko yifashisha imashini yabugenewe yaturutse USA. Sibyo gusa kandi kuko anatanga serivisi zikurikira: akora tatuwaje za kinyamwuga z'amoko yose, atoborera amaherena y'ahantu hose, agukorera tatuwaje ya tiro eyebrow tattoo imara umwaka umwe ku 50,000, imyaka 2 ku 60,000, imyaka 3 ku 80,000, imyaka 4 ku 100,000 cyangwa imyaka 5 ku 150. Wizuyaza rero, hamagara Shema Tattoo kuri 0788 431 847 maze ufate rendez-vous kuri serivisi yari yose atanga. Shema Tattoo n'uwa mbere akanikurikira.